Attention. Elle nous regarde. Qui? Le médecin. Elle dit qu'elle veut prendre soin de moi, mais ce n'est pas vrai. Elle me veut du mal, elle ne veut pas qu'on se voie. Je pensais ne plus jamais te revoir. Pourquoi tu m'as pas attendu? Je sais pas. Je ne me rappelle pas, je ne me souviens de rien. Tu peux pas avoir oublié ça? J'ai tout oublié. Non. L'hôtel des Trois Bornes, Jeannette et Marcel, la semaine en Bretagne. Tu ne te souviens pas? Il ne me reste plus rien. Tu disparais comme ça sans prévenir. Tu m'as fait une peur bleue. Je ne vais jamais bien loin. Je ne suis partie qu'une demi-heure. Excuse-moi, mais quand je suis revenu de l'armée, j'ai mis 3 semaines avant de trouver l'adresse de tes parents. Et puis après la tournée, je retourne chez eux. Qu'est-ce que je trouve? Rien. On a dû partir. Même pas un mot sur la porte. Je t'avais dit de m'attendre. Tu as toujours été si fragile. J'aurais pris soin de toi. Tu es parti. Une haute clôture en fil de fer, puis un bout de terrain, puis une autre clôture. Et au loin des arbres. Raconte-moi. Raconte-moi notre première rencontre. C'était avant la guerre. J'étais à l'hôtel depuis quelques mois déjà. C'était pas cher. Et quand je jouais pas, j'aidais un peu à la cuisine, on s'arrangeait quoi. Jeannette m'aimait bien. Toi tu travaillais chez le fleuriste. Là, comment il s'appelait lui? Très instruit ce monsieur. Je me demande comment il a atterri à Belleville. Il avait un grand livre avec des photos. Jardin de France. Je le feuilletais en t'attendant, c'était joli toutes ces fleurs. J'avais jamais vu ça moi. On n'avait pas ça à Pantin. Comment il s'appelait? Il m'a appris le nom des fleurs. Toi, je t'ai remarqué un jour où le patron m'a envoyé commander des roses pour Geneviève Duval. Mais je ne crois pas que tu m'aies vu. C'est pas toi qui m'as servi, c'est monsieur machin là. Toi, t'as pas dû me voir avant la soirée du Gafronce. Qu'est-ce que tu en sais? Ah ça, avec les femmes, on sait jamais, mais bon. La première fois que tu m'as parlé, c'était au Gafronce, avec Morissette. Comment t'as connu Morissette, toi? En tout cas, c'est elle qui nous a présentés. Et tout de suite, il s'est passé quelque chose entre nous. On s'est regardé et je ne sais pas. Il y avait quelque chose. C'était dans tes yeux. Tu m'as regardé avec tes grands yeux tristes et j'ai senti, je ne sais pas. Je voulais te prendre dans mes bras et te jurer que je t'aimerais toujours, que je te protégerais, que je prendrais soin de toi. Et tu l'as fait? Il y avait Morissette. Elle a bien vu qu'il se passait quelque chose. Elle n'arrêtait pas de se moquer. Elle devait être jalouse. Il n'y a jamais rien eu entre elle et moi. On s'amusait bien ensemble, mais on était copains. C'est tout. C'est toi qui le dis. Elle n'arrêtait pas de parler en tout cas. On ne pouvait pas en placer une. Et puis, je ne sais pas ce qui lui a pris, elle t'a demandé de chanter. Je ne voulais pas. C'est vrai. Tu étais timide. Mais Morissette a tellement insisté, les autres gens s'y sont mis aussi, alors finalement tu as accepté. Tu n'as pas voulu monter sur scène, mais tu t'es levé. Au début, il y avait beaucoup de bruit, on sifflait, on blaguait, on riait, on ne faisait qu'à moitié attention, et puis petit à petit, ils se sont tus. Il y a eu un silence, et tu as commencé par chanter. Sans accompagnement, une chanson de ton pays, dans une langue que je ne comprenais pas. Mais tu avais une voix. Ça m'a coupé le souffle. Je ne sais pas ce que racontait cette chanson, mais quelque chose de triste et de profond. Quelque chose qui venait de très loin. J'écoutais ça et je me suis mis à pleurer. J'étais pas seul. Tout le monde t'écoutait et quand tu as fini, il y a eu un moment de silence et puis la salle a explosé dans un tonnerre d'applaudissements. Mais Si. Ah si. Ils voulaient une autre et tu as refusé. Ils ont beaucoup insisté, mais tu as tenu bon, tu as dit que tu avais besoin de prendre l'air. de prendre l'air. Mais il pleuvait. Il pleuvait? Non, non. Enfin, peut-être quelques gouttes, mais c'était rien. Il faisait chaud. À l'intérieur, on étouffait. C'est ce que tu as dit, en tout cas. Alors j'étais accompagné, on s'est promené au bord du canal. Tu ne parlais pas. Ce n'était pas nécessaire. Moi, je voulais parler.
Je voulais te dire que... J'avais envie de te dire que ta voix, quand je t'ai entendu chanter, D'habitude, avec les filles, je raconte plein de conneries. Ça me fait pas peur. Et là, je sais pas pourquoi, je n'osais pas. C'était à cause de la chanson. Ça m'avait remué. Je voulais te dire que... Mais j'y arrivais pas. On a marché en silence. Il y avait quelque chose dans l'air. Le parfum des lilas. Non, des moustiques. Il y en avait un qui te tournait autour. Tu faisais la danse de Saint-Guy pour essayer de t'en débarrasser, mais il n'y avait rien à faire. Alors j'étais prise par l'épaule, par les épaules. Je t'ai dit de te tenir tranquille et ensemble on a écouté. Tout était calme. On a écouté le clapotis de l'eau, le vent qui faisait grincer les branches des platanes, un ivrogne qui gueulait quelque part dans le lointain, un chien qui aboyait après. Et puis là, tout près, sur nous, assourdissant, j'ai voulu bouger, mais je t'ai retenu. Fallait le laisser venir. Et je l'ai vu se poser sur ton omoplate, juste à l'ouverture de ton chemisier. Je l'ai repéré, j'ai fait attention de ne pas faire de mouvement brusque. J'ai approché ma main du chemisier. Le moustique n'a pas bronché. Je l'ai écrasé avec mon doigt. Ça t'a surprise. Tu as regardé, ça a fait une petite tache de sang. Tu m'as souri. On s'est regardés tous les deux. Un long moment. Tu voulais m'embrasser? Je l'ai fait. C'est ce que j'avais de mieux à faire, moi, vu que je trouvais rien à dire. Tu m'as saisi et tu m'as embrassé. Avec fougue. Avec force. Et j'ai senti mon cœur gonfler. Il était trop plein. Plein à éclater. Et j'ai passé ma main dans tes cheveux. Et j'ai pleuré encore. J'ai pleuré de bonheur. On avait la vie devant nous. Qu'est-ce qui s'est passé après? Après? Ah, tu sais bien. Non, mais après. Ah, après? Eh bien après, je sais pas ce qui s'est passé. Après, c'était plus compliqué que ce qu'on prévoyait. Tu as pris soin de moi? Je ne me souviens de rien. C'est comme si je n'avais jamais existé. On m'a dit, ils sont partis. C'est tout. Laisse tomber. Cherche pas à comprendre. Mais j'ai pas compris. Il ne reste aucune trace de mon passage. Rien. Même pas un chien pour hurler. Je n'ai jamais existé. Gassman.